clase de pesadilla ha sido esa? No ha sido una pesadilla, jefe de guerra. Ha sido una visión. Sígueme y te revelaré lo que te depara el futuro. No sé qué está ocurriendo, pero seguiré el juego. Logal. Excelente. Pareces estar impaciente por ponerte en camino. Sin embargo, antes... Muy hábil. Pero el campamento orco está muy lejos todavía. Muy bien. El camino que lleva hasta el siguiente. Verás que la zona negra retrocede a medida que Thrall la atraviesa. Así se reflejan las zonas que has explorado. Selecciona a Thrall. Loktar, mis guerreros. A tus órdenes, jefe de guerra. ¿Sí? Para hacer que Thrall y sus tropas se muevan juntos, primero tienes que seleccionarlos a todos. Los espíritus están... Ahora que todas tus tropas están seleccionadas... ¡Preparaos! Percibo un Gnoll más adelante. Para ordenar a las fuerzas de Thrall que derrotan... Era solo un explorador. El campamento de los Gnolls está justo delante. Ordena a tus tropas un avance agresivo hacia el campamento enemigo. Para hacerlo, selecciona todas tus tropas. Haz clic en el botón atacar y a continuación, haz clic izquierdo sobre el terreno en medio del campamento Gnoll. ¡Jefe de guerra! Hemos localizado un grupo de asaltantes Murlocs en el río. Cállate, madre. Tabú. El aullido del lobo indica que ha llegado la noche. Estad atentos, guerreros. No dejéis que la noche enturbie vuestros sentidos. Tabú. Por el honor, un ogro. Nos aguardaría una fiera batalla si la bestia no estuviera dormida. Sí. Saludos, hijo de Durotan. Sabía que encontrarías el camino. ¿Eres tú quien aparecía en mi visión? ¿Quién eres? ¿De qué me conoces? Conozco muchas cosas, jefe de guerra, de ti y de tu pueblo. Mi identidad en este momento no importa. Lo que sí importa es que reúnas a tu gente y abandones estas costas inmediatamente. ¿Irnos? ¿De qué hablas, humano? ¿Humano? Dejé atrás mi humanidad hace mucho tiempo. Ahora soy algo diferente. Has de saber que he visto el futuro y también la gran sombra ardiente que viene a consumir este mundo. Tú también la sientes, ¿verdad? Los demonios regresan. Sí, y llevar a tu gente al otro lado del mar, hasta las lejanas tierras de Kalimdor, que es tu única posibilidad de hacerles frente. ¿Pero cómo podemos? Responderé a todas tus preguntas a su debido tiempo, jefe de guerra. Por ahora, reúne a tus guerreros y prepárate para dejar esta tierra. Volveremos a hablar. Nada de esto tiene sentido. Pero los espíritus me dicen que debo confiar en él. Cambio. No tiene sentido jugar esta mierda.